bubagrani mwtwng. Awo ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng chini bubagrani mwtwng. Awo ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwtwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Chini bubagrani mwtwng, awo ta kwlai sithwng. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwtwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Bubagrani chobao chwngbo chubalai sinai. Bubagrani chobao chwngbo chubalai sinai. Chini bubagrani mwtwng, awo ta kwlai sithwng. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng sithwng. Chini bubagrani mwtwng, awo ta kwlai sithwng. Chini bubagrani imang. Chwng tini oro bike rally ni naharmung khe bwskang 25 tarik, bwskang 25 tarik o chini Delhi obhijan tongo. O Delhi obhijan o naisigwi no chini tini ni bike rally khlai tongo chwng Bwrwi Motha, Tipra Mothani bedek Bwrwi Motha, TWF. Chwng tini o scooty ba bike rally kha, chini bwrwi rokbo chwngbo komya, chwngbo mano, tini no chwng tini pure doctor khlaina thangkha, bike rally khlai thangkha, chwng bwrwi rokbo khlai hwnwi uansukgo, chwng tini scooty ba bike rally khlaina thangkha. Tini oro o jotono kha swrangwi no phailaijak, scooty rally khlainani bagwi nai. Chini Bubagrani je demand, Tipraland no twi no, chwng bwrwi rokbo kha khaja khai phailaijak, Tipraland, Greater Tipraland manani nangnai, Greater Tipraland ni andolon samil no, chwng tini bwskangni Delhi obhijan, chini o Delhi obhijan to Greater Tipraland no twi no, o Greater Tipraland no twi no tini bo chwng chini scooty ba bike rally khlai thangwi tongo. Kokno, chini kokno je pirnani hwnkha khe Greater Tipraland no chini abo lokho area hwnkha khe chwng oro bo, chwng oro Khumulwng, Dukmali bazar ni simi chwng yango Dosram twi thanai, Dosram twi chini yango, yango Jirania twi thanai, oro thanai Manhor Belbari, tei thangma khe chwng teibo thangnai, yango Takarjala, Jampuijala, tei Takarjala twi Khumulwngo. Jodi thangmaya khe ba chwng chwrwi nai kisa oro no kisa thangnai. Chwng to 300 target khlaijak. Haiphano chini oro teibo kwbang thang mano. Tamo khe chwng sara Tripura saya bo, chwng o gana gini no simi se chwng lingsio. Karon khe scooty bai, yang Khowai ni, yang nini hachal Teliamura rok ni phainani bejal wngwi no, o gana gini ni simi no scooty bai phailai laikha, chini bukhuk song. Borokno belai khe hambai ma rio bukhuk songno, borok phaimani bagwi no. Takarjala, omo hai Mandai, oborok ni gana gini phaibaikha. Aswk bai no chini borok omo hai cover wnglaikha. To ek number no chini Greater Tipraland. Bubagra no chwng logi rinai hwnwi no chwng nongkhoro. Haiphano chwng teibo bwrwi rokni je manthai sokthai, bwrwi rokni issue, bwrwi rokni dorson, gonodorson, oborokno twibo chini chwng obo twibo andolon khlainai. Tasara chini siklarok, chini sikla hwnkha hwnkhe chini somajni chati, je siklarok hwnkhe chini somajni bisma hinwi gonijago. O siklarok je tabuk drugs rogo kubui tongmani, obono bo chwng bwrwi bodolok, obono bo bahai khe mukto khlainani Bubagrani dagimung twi no. Bubagra bo naio, drugs bai khe mukto manthun siklarok. Chwng buma hisebe chwng bwrwi bodol bo, omo hai khe no TWF rok bo chaitogwi tongo, o drugs bai khe mukto khlainani bagwi. Bike rally chini bwrwi rok for the first time in India o chwng bike rally khe tao khe nai tongo. Mami hinkhe ta bwskang phainai 25th bo chini Delhi o thanai chini Greater Tipraland demand no twiwi. Mami khe once upon a time chini Tripura rajyo chwng Tiprasa rok raja rokni under o tongwi, we had a resourceful life, we live in the courtier of kings. Akhe tongmoni bisingo phano tini unfortunately chini Tripura rajyo Indian Union government bai merger wngpaimani pore o chini jibon je resourceful life chini decline wngwi thangkha. We are into poverty, suffering in all angle o chwng injustice face wngwi tongo. Omo panda o how long can we suffer? Chini Bharat ni constitution 2 and second, 2 by 3 Indian constitution o tongo je parliament no power khe riha je any state jodi sara jaga bo injustice wngya tongya, thalai maya wngya tongkhe, abo constitution ni 2 and 3rd ni dara tei we can demand a new state. Abo panda o chwng tini Tiprasa rok baidhota wngye chwng Greater Tipraland no chwng demand khe ni ma thango. Mami khe we have been suffering for the last seven decades. How far we can suffer? We have no other option than demanding Greater Tipraland. Abo panda o chwng bini next o 25th bo, bo mas ni bisingo chwng Delhi thanai. Above 1000 people chwng thangye, chwng aro Delhi o thangye chini demonstration rinai, chini Greater Tipraland rinai. Greater Tipraland is the only solution chini Tiprasa ni bo panda o. Thank you so much.